2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 9 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 9. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a poˍ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve yoˬ. Juˇ toˇ juˇ toˇ leh teˇ taw gaˬ leh Peˍtruˆ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi ve ceˇ. G'uiˬ pfuhˍ hpehꞈ ve pa taw, shehˇ de shehˇ pehˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui laˬ taˉ ve hkui ha awˬ haiˇ hk'a dehꞈ tawˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw teˇ taw k'o, hkui ha haiˇ awˇ maˬ naˉ nyiˇ ceh nyiˇ ceh g'a mawˬ leh, teˇ taw teˇ taw k'o teˇ ceh teˇ ceh tiˉ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve g'a mawˬ leh, Peˍtruˆ chi na nyi ve, Saˍ laꞈ-oˬ, oˇ nyi neˬ maˇ laˬ ve yaꞈ k'aw, teˇ taw taw k'o hkui ha awˇ maˬ mawˬ ve, teˇ taw taw k'o nyiˇ maˬ tiˉ mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve leh hehˉ k'oˆ na ve ceˇ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ-oˬ, hkui ha awˇ maˬ mawˬ htaˇ lehˬ, neˬ maˉ teˇ geh te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkui ha nyiˇ maˬ ceh k'awꞈ mawˬ ve, teˇ ceh ceh mawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ ve hkui ha ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. 2017 hk'awꞈ, 365 nyi ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a ga toˇ k'ai taˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ taˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh, awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te leh te toˇ taˍ ve hkui ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ te ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve awˬ taw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a hpanˍ ponˬ laˬ taˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve htaꞈ htawˇ, chi ve htaꞈ shuˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te ve G'uiˬsha ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw teˇ caˇ ma lonˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve htaꞈ te leh, haˉ hpawˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve mvuhˇ naw ma maˍnaˆ shiˍ ce la ve, kanˉ kuˬ uˉ meh lonˉ awˬ shaˍ g'a caˇ ve, maˍraˆ hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh te piˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ htaꞈ pfuhˇ daꞈ ve Aˍbiˇraˍ hui Daˍtanˍ hui miˬguiˬ hehˆ dawˬ k'ai ve, vuiˬ htawˆ ve, na bui gaˬ ve, teˇ luˬ teˇ sheˆ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha awˬ to yawˇ hui geh chehˇ a ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi chi hk'e te ve le. Ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a g'awˬ laˇ ve ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve awˬ yanˇ htaˇ ciˍ yanˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ciˍ yanˍ ve g'a hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, na e ve awˬ bon te taˇ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, 2018 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ awˬ pon, 2017 hk'awꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ သင်ခန်းစာ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chaꞈ nyi leh, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh te la taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh te laˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ g'aꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve teˇ yanˇ g'aꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˉ k'o aˬ miˍ baw lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai piˇ ve awˬ hawˉ lo ceh g'a chehˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha te yaꞈ ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui te taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'ai htaˇ maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve, maˇ leuˉ cawˇ ve awˬ bon hk'aw lawˉ peuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, yonˍ puiˉ ve, bon maˍ puiˉ ve, bon lawˬ puiˉ ve, gu na e puiˉ ve, a tuˬ te puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te cawˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te g'a taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ. Ngaˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ bon maˍ puiˉ jaˇ, ngaˬ a tuˬ te puiˉ ve, ngaˬ chaw naˬ gu na e puiˉ ve, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma keu a k'o chi hk'e le hpehꞈ ve, kehˬ ve iˉ kaˆ hk'e le ve ngaˬ hui ve nyi ma, nyiˉ ve keu k'o nyiˉ ve hpehꞈ ve, naˆ ve keu k'o naˆ ve hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ cawˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, cawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ taˍ ve, chi ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to teˇ hk'awꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ-oˬ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ uiˍ laˇ-oˬ, teˇ hk'awꞈ suh ve htaꞈ neˇ laˇ-oˬ, teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha chi hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon a ciˉ kaꞈ taˇ ca leuˇ. Nawˬ chehˇ sha puiˉ leh maˇ heˆ. Nawˬ suh yaˇ maˇ gaˬ sheˍ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ maˇ g'a suh sheˍ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ g'a hto piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ to htaꞈ chehˇ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, peuˬ k'o chehˇ sha cawˬ sha ve piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceuꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh ngaˬ hui sheˉ lai jaˇ ve, a shaꞈ chi ve awˬ pon chehˇ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ htaꞈ tanˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leh ca hk'eun ca hk'aˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui loˍ k'o loˍ ve hk'e le a shaꞈ chi teˇ maˬ awˬ pon G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ, ca chiˇ nyi leh maˇ peuˬ. Awˬ bon chi ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ bon biˇ la ve yoˬ. Ceh awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ bon leuˉ leh uiˍ la ve paˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ bon lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon hk'a lawꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, chiˇ mvuh maˇ leuˆ cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh bon lawˬ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ baˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ, nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ ve k'oˆ ve geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma nehˉ ve le k'o, Paw ve sha ve k'oˆ ve gaˬ nehˉ ve mehˬ. K'o paw ve sha ve k'oˆ ve geh co zuhˬ ha zuhˬ leh, ciˇ paˍ caˍ ma leh mawˇ jeˬ g'aꞈ hk'a peu-eˬ nehˉ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te ve, yawˇ hui hkawˇ na ve, yawˇ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ ve, yawˇ hui maˇ k'ai puiˉ maˇ laˬ puiˉ htaˇ awˬ ceˬ te piˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi awˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve paw ve sha ve loˍ ve awˬ bon biˇ la tuˬ ve awˬ shinˉ bon shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ taˇ leuˬ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ htaꞈ veh daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, maˇ g'a leuˇ cawˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ shiˉ le le bon maˍ laˇ chehˇ ve, teˇ shiˉ le le shiˉ k'awꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ maˍ laˇ chehˇ ve, shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, bon lawˬ laˇ chehˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ lo maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hpawˇ lo shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon cawˇ yehˬ lo maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ puiˉ ve htaꞈ puiˉ la tuˬ shawˉ laˇ jawˬ laˇ chehˇ ve le, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve, te ze a, mi ze a, caˉ ze a, awˬ to jawˬ tcuh laˇ leh maˍ laˇ ve, mehˆ shiˍ nyi leh g'a henˇ yuˬ leh g'a jawˬ ve, naˍ paw kaˇ leh g'a henˇ yuˬ g'a jawˬ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 106 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇraˆ, Daˍtaˍ leh Aˍbiˇraˍ hui, Moˉseˍ nawˬ geh ceh tiˉ G'uiˬsha chehˇ ve mehˆ, ngaˬ hui geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ leh tawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hehˆ dawˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui kaꞈ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui aꞈ kehˉ ngaˬ hui shiˍ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui puiˉ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui te g'a-oˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, eˍ daꞈ tuˬ maˇ heˆ, yawˇ aꞈ kehˉ hk'eun tuˬ te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ bon, dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, phone yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Facebook awˬ hk'oˆ Messenger awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, naˬ leh suhˉ yoˬ lo zuhꞈ htaˇ laˬ leh awˬ chawˇ te leh mehˆ hpfuhˇ ca tawˆ maw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, loˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ laˇ ve, ngaˍ laˇ ve, ga laˇ ve, ngaˬ hui ve laꞈ sha laꞈ mehˍ ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon leuˇ maˇ na mehˍ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ htaˇ shu ga laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ htaˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ leh shu loˍ ve htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve, chi ve leh awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ maꞈ bawˆ leh g'a awˬ bon teˇ hpaˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shuˍ k'awꞈ te pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve chi a, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Maˇ g'a leuˇ cawˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ti mi te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui mawˇ hawˇ leh g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ vuiˬ laˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ k'oˆ ve cawˬ ve. K'o, ngaˬ hui hawˇ leh awˬ bon g'a htaˇ vuiˬ laˇ paˍ ve awˬ bon ngaˬ hui cawˬ ve. Ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ leh shu vuiˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui te tawˆ a kaꞈ shu vuiˬ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ aˉ paw suh k'aˉ kaꞈ suh k'aˉ aˉ paw kaˬ k'oˆ ve hk'e le kaˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˬ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬ teˇ neˬ htaiˍ ve k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ ve, peun daꞈ ve, ga daꞈ leh hk'a shuˍ ehˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon uiˍ cawˇ ve chaw teˇ deˇ yoˬ. Mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ cawˇ ve yoˬ. Lehˬ, jawˇmawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ bon uiˍ cawˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ jawˇmawˇ awˬ bon uiˍ cawˇ ve, pawˇ leˬ kaꞈ awˬ lu leˬ awˬ bon uiˍ cawˇ ve, nawˬ ngaˬ geh kanˉ te la pa taw ngaˬ ve kanˉ hpehꞈ la ve, awˬ lu leˬ kaꞈ pawˇ leˬ nawˬ ngaˬ kanˉ tcuh la pa taw ngaˬ kanˉ g'a ve, awˬ bon k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ bon g'a chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, 2017 hk'awꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa ve awˬ bon, shaˍ shaˍ ma ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui maˇ nawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon taˇ taˇ leuˉ mehˍ le. Bon leuˉ k'o mehˆ cuˉ la k'oˆ ve hk'e le, awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve pa taw, awˬ bon shiˍ puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ 27 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, 27 hk'awꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te yaw htaˇ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve, g'a hpehꞈ laˬ taˍ ve, g'a hkanˍ laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, a lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e yoˬ. Yawˇ leh shiˍ laˇ le, a, G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha yoˬ. Chi hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ Pawˇluꞈ g'a hkanˍ ve. Chi hk'e ve chaw ngaˬ hui geh taˇ laˬ tcuh k'oˆ leh haˉ pui shiˍ yuˬ leh g'aꞈ baˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, hkanˍ puiˉ laˇ-oˬ ce chi ve kaꞈ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'aw leh meuꞈ ve kaˆ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ca leuˉ dawˬ leuˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi hk'e ve kaꞈ ngaˬ hkanˍ puiˉ laˇ-oˬ ce. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, awˬ siˉ seˍ hk'a biˇ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o loˍ jaˇ leh, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ peuˬ ce. Chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ, ngaˬ henˇ yuˬ g'a peuˬ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi leh, awˬ chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ, awˬ chi ve awˬ maˇ yeˬ ve law, chi awˬ teˇ hkui-e ve law, teˇ ceuˬ le le aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui kaꞈ 27 hk'awꞈ hk'aw g'a hpuˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ henˇ yuˬ puiˉ k'o, 28 hk'awꞈ hk'aw g'a k'awꞈ hpuˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ka keh tuˬ yoˬ le. Yaꞈ sheh g'a g'aw k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ lo ngaˬ ve awˬ g'aˇ biˇ la ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la le k'o, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, maˇ chehˇ sha puiˉ ve, mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve, yawˇ liꞈ bvuhꞈ a laˇ k'o Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ bvuhꞈ ve, yawˇ ve laꞈ meuˇ nyi k'o laꞈ meuˇ uiˍ jaˇ ve, chi pa taw yawˇ ve hkanˍ daꞈ kuˬ paiˉ saiˍ yaꞈ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve, naˍ daꞈ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ caˉ maˇ yeˇ chuˬ chaˍ ve, maˇ chehˇ sha puiˉ ve, yaꞈ nyi hk'e le kaꞈ mehˆ kehˬ maˇ cawˬ pa taw mehˆ kehˬ maˇ g'a tcuhˉ leh liꞈ kaꞈ hk'a leh bvuhꞈ maˇ g'a leh, yawˇ awˬ g'aw piˇ leh shu aꞈ tiˉ bvuhꞈ tcuh ve, chi hk'e le g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ biˇ la ve yoˬ ce. Feuˉ k'ai ve liꞈ 12:3 k'oˆ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ k'ai g'a taˍ ve, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve bon kanˉ te ve htaꞈ maˇ tawˍ taˍ g'a k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ naˍ ve gawˬ ve chehˇ a cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo g'a cawˇ ve awˬ bon htaꞈ nyiˉ teꞈ leh tawˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, John Wesley tehꞈ meh ve bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Charles Wesley chi awˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ hpehꞈ ve, John Wesley chi awˬ yawˇ nehˬ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ, yawˇ awˬ bon maˍ paˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a k'o teˇ g'aˇ awˬ bon maˍ toˇ ve, a shaꞈ 80 hk'awꞈ hpaˇ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon maˍ hkawˇ 42000 hkawˇ yawˇ maˍ taˍ ve ce. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve k'ai ve laˬ ve chi 4500 laˆ yawˇ te toˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a ve naˍ maˇ shiˍ le. Teˇ nyi teˇ nyi ve awˬ i awˬ ve awˬ hk'awꞈ chi laˆ suhˍ chi laˆ yawˇ k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ toˇ chehˇ ve ce. K'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo bon maˍ hkawˇ shehˆ poꞈ shehˆ poꞈ yawˇ hk'a leh maˍ g'a chehˇ ve k'o maˇ jehˇ jehˇ. Chi hk'e ceh ceh te g'a ve, chi chaw yaˇ maˇ heˆ leh nehˬ aˬ. Chaw teˇ k'o chaw yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaw yaˇ k'oˆ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha ve k'oˆ ve uiˍ jaˇ ve awˬ bon htehꞈ keu-a ve pa taw, chaw te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'a ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ oˇ hk'e te g'a ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, taˇ ca dawˇ haˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi k'awꞈ 27 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon k'o, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ pawˇ daꞈ hk'awꞈ caˇ ve te-a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve teˇ hpaˍ k'o chaw teˇ yanˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ ca dawˇ maˇ tawˆ ve hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ la k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo te peuˬ k'ai g'a ve, chaw yaˇ te g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha te g'a ve. Chi pa taw chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la ve. Ngaˬ hui htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ la ve htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve. Peuˬ k'o Pawˇluꞈ yawˇ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ g'a naˬ g'a gawˬ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ chehˇ ve, g'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ pon daꞈ ve tiˉ shawˍ ve, yawˇ a shu hpeh leh suhˉ jehˬ a te ve teˇ yanˇ, oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh yawˇ bon maˍ gaˇ jaˇ ve. Chi pa taw yawˇ a hpeh leh hawˉ lawꞈ heuˆ sha hpawˇ te leh shiˍ k'ai ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ leh dawˇ shaˉ te leh yawˇ hui htaꞈ, yawˇ leh Siˍlaˆ htaꞈ shu hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu a ve g'a hkanˍ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yoˬ k'oˆ ve tcuh yaˇ liꞈ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ leh hk'aˬ ma naˬ gawˬ ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peuˬ nyi ma pa k'ai ve k'oˆ ve, G'uiˬsha te taˍ ve teˇ ceuˬ le le anˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a lehˬ g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve chaw chi a shu le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh teˇ kaˬ le yawˇ htaꞈ yaꞈ leh yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve, yawˇ htaꞈ hpeh leh, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma yaꞈ meuˇ ca piˇ kaꞈ, yawˇ ve chaw ceuˬ geh yawˇ maˍ maˇ g'a htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo bon hkawˇ maˍ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ yonˍ la ve g'a mawˬ ve. Yawˇ htaꞈ tawˍ laˇ ve hkaˆ laˇ ve g'a hkanˍ pa taw, ngaˬ maˇ te-o tehꞈ iˉ chehˇ-a k'oˆ ve maˇ heˆ. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpeˆ dawˇ te pa taw, G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ leuˉ leh bvuhˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ te ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ba tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ teuˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ teuˬ. Tawˇ pa k'o chaw teˇ g'aˇ mui-a ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ deˇ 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 sheˍ leh, iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ biˇ-a ve yoˬ. Iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ g'a hkanˍ ve chaw chi hpaˇ k'ehˉ te ve yoˬ. Htoꞈ ma te nawˬ maˇ beuꞈ laˇ tehꞈ na nyi ve, yawˇ deˇ ve awˬ ngaˬ aˉ beuꞈ, yawˇ deˇ ve ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ. Yawˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ deˇ gaˇ deˇ ve, ngaˬ deˇ chehˇ mehˆ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ chehˇ ve, iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ ngaˬ ngeuˍ pfuhˍ maˇ heˆ awˬ. Yawˇ deˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve k'oˆ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Pawˇluꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chaw Pawˇluꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a te piˇ ve hk'a peu-eˬ, Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ te laˇ ve maˇ shawˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ chehˇ ve tehꞈ shawˍ leh, hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'e te hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ yawˬ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'aꞈ nyi 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui henˇ yuˬ yawˬ yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ pa taw, yaꞈ sheh awˬ naw lo k'oˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ yuˬ-a le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon ceh tiˉ te chehˇ ve chi lehˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon te ve tiˉ maˇ heˆ. Te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, တစ်ချိန်လုံး ရယူဖို့ စဉ်းစားနေခြင်းထက် မိမိတတ်နိုင်သလောက် သူတစ်ပါးအား အကောင်းဆုံးကို ပြုပေးတဲ့ အသက်တာသည်သာလျှင် ဘဝရဲ့ အနှစ်သာရ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui awˬ chehˇ hpehꞈ ve, chi ve lehˬ ponˬ laˬ ve awˬ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ laˬ taˍ ve a nyi htaˇ, ngaˬ a shu le k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve nawˬ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve taˇ heꞈ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ leh bon yehˬ k'ai leh bon kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ a nyi k'o, nawˬ k'oˆ chehˇ ve leh nawˬ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ ve taˇ heꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ la. A yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ Chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve yaw ve a yeˇ maˇ uiˍ law. Yaˇ law ngaˬ hui ve taˇ heꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ teˇ chi suhˍ hk'awꞈ lehˬ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hpfuhˇ chi aˬ htoꞈ ma law le. Aˉ yaˇ law laˇ, kanˇ paˆ law laˇ, paw sha ve law laˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi maˇ heˆ law vaˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ law. ရိုးသားခြင်းသည် လူရဲ့တန်ဖိုး။ Nyi ma hpu nyi ma kehˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi hpehꞈ-oˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve law le. Peuˬ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ law mehˍ. Ngaˬ hui geh cawˬ yuˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, hpeh tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, taw teuˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, haꞈ shaˉ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi haꞈ shaˉ maˇ g'a, yuˬ tiˍ maˇ g'a, taw teuˇ maˇ g'a. K'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ law. Yaꞈ nyi shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi peuˬ mehˍ. Chaw yaˇ shawˍ ve nyiˇ teˇ chi hiˉ k'oˆ ve teˇ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi shawˉ pawˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, awˬ yanˇ k'oˆ chi peuˬ chehˇ ve law. Chi pa taw nawˬ chi teˇ hkui te cawˇ ve ngaˬ maˇ te k'oˆ lehˬ, awˬ yanˇ a hk'e le te shonˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ shonˇ tuˬ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te cawˇ law k'oˆ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Peuˬ k'o, nyiˇ teˇ chi suhˍ hk'awꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, chi lehˬ nawˬ leuˆ yuˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve law. Ca lo a shu yawˇ leuˆ yuˬ-a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi ceˇ, taˍ naˍ leh kaꞈ suhˍ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh laˇ leh nawˬ nyi ma uiˍ leh ha lehˬ leh naˍ hk'awˇ uiˍ tuˬ maˇ loˍ. Taˍ naˍ laˇ leh nawˬ nyi ma dawˇ i gaˇ i tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ k'oˆ ve chi, jaw hpaw-e tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ, hpanˍ k'ai tuˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve ပြဿနာ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaw-e ve aꞈ kehˉ tawˍ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui choˬ kaˬ lo gaˬ la peuˬ. Chi pa taw haˍ kuiˬ k'oˆ ve chi awˬ jaw hpaw-e tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ. Shu law shuˍ la tuˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Hpu ca shi ca ve kaꞈ shu hk'e le maˇ gaˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ shu hk'e le maˇ heˆ. G'a chehˇ ve yehˬ kaꞈ shu hk'e le maˇ heˆ. G'a ciˇ g'a k'ai g'a laˬ ve มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ kaꞈ shu hk'e le maˇ heˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ shu hpehꞈ ve aꞈ nyi k'o, shu awˬ k'ai gaˬ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law dawˇ leh, awˬ shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh nyi ma i chehˇ ve chi ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpehꞈ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shu kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve law. Ngaˬ oˇ teˇ nyi htaˇ chi hk'e maˇ k'oˆ, aˉ hk'e k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, tawˇ chi maˇ yaw cawˇ k'o taˇ yaw law. Yaw cawˇ k'o haˆ yaw, maˇ yaw cawˇ k'o taˇ yaw. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui nyiˇ teˇ chi suhˍ hk'awꞈ hk'aw lo maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, shu piˇ laˇ leh ha lehˬ ha k'a g'a haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, loꞈ la ve maˇ cawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a piˇ tawˆ-e ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a ve kaꞈ cawˬ ve, tawˆ-e ve kaꞈ cawˬ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve cawˬ ve, shonˇ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ chi ve a shu yawˇ taˍ yawˇ laˬ ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ceh ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve law. Chi pa taw leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ teˇ chi suhˍ hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ca k'oˆ k'o, maˇ jaˇ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ nyi mawˬ puiˉ la peuˬ, hkanˍ yuˬ puiˉ la peuˬ, henˇ yuˬ g'a peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ henˇ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. Hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˇ hk'a dawˇ nawˇ-e te taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ, beuꞈ daꞈ ve, nyi bawˬ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ leh, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon, hpaꞈ nyi awˬ pon, g'a ca tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ te tuˬ ve kanˉ awˬ pon dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ keu leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Maˇ cawˬ ve pa taw, cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ca veuˬ g'aꞈ-a veuˬ, hpu shi ca veuˬ, cuˇ yiˍ ca veuˬ, ca leh g'a k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ veuˬ, hk'a dehꞈ yehˇ-a veuˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ leh kaꞈ maˇ peuˬ leh k'awꞈ leuˉ-a ve k'awꞈ cawˬ shiˍ law k'o, ha lehˬ ha k'a shu htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ maˇ k'oˆ, awˬ taꞈ pehˇ maˇ k'oˆ, awˬ paw liꞈ maˇ k'oˆ, awˬ lu liꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ meuˍ tuˬ aˉ cawˬ. A shu yawˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i leh nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve, teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Leuˉ leh piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve aꞈ kehˉ g'aˇ hteꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. Coˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ coˇ caˇ ve aꞈ kehˉ piˇ ve maˇ chaweh piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ veuˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, suhˍ shaˍ pfuhˇ taˍ leh loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ dawˇ law, ngaˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chi ma ma htaꞈ maˇ taˇ dawˇ law loˬ. Maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve pa taw, maˇ g'a laˇ htaˇ nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawˬ ve ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha teˇ nyi le ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh dawˇ law leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ha lehˬ piˇ-a veuˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˍ leh, teˇ geh te toˇ ve awˬ yanˇ k'o teˇ geh te toˇ-a. Ngaˬ hui ceh tiˉ te toˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ beh k'uˉ taˍ leh G'uiˬsha chiˇ taˆ taˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ-a. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ tuˉ li paˍ li ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te toˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ taˍ ve hk'e le. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ g'aˇ va leh, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh toˇ laˬ taˍ peuˬ ve hk'e le, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh k'awꞈ toˇ k'ai veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ geh toˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Sheh g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha k'ehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ 27 hk'awꞈ 365 nyi hk'a biˇ biˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ leh, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ leh, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ lawn shaˉ yuˬ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ chiˇ